Hola, hola, bienvenidos una vez más a Lula0314. Les saluda Lulu. Aquí le quiero presentar esta hortensia. Mire cómo se ve. Es hortensia azul y cuando las florecitas están tiernitas se ve de color lila y se va poniendo azul conforme se le va tocando el sol. Le gusta el sol de la mañana y la sombra de la tarde, como más o menos como después de la 1 ya le tiene que tocar sombra. Y esta plantita crece más o menos de 4 hasta 6 pies de alto y de ancho. Aquí van a estar floreciendo ya más o menos como a mediados de verano y las flores llegan más o menos faltando 3 semanas antes de que empiece el verano. Así que yo me gustó mucho y les quería aquí traer para mostrárselo. Así que muchas gracias por estar aquí. Así que nos vemos hasta el próximo video. Espero que les haya gustado.